Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samā Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhonto. ຟ້າດິນ ໄດ້ໂປດຮັບຮູ້ລູກຫຼານ ຊາວອຳເພີກາຍານິວັດທະນາຫ້ວຍບົງ ໄດ້ທຳພິທີສືບຊະຕາປີໃໝ່ ເດືອນໃໝ່ ວັນໃໝ່ ປີ 2568 ຍ່າງເຂົ້າມາເຖິງແລ້ວ. ບັດນີ້ຂໍອາລາທະນາອັນເຊີນ ພະອິນ ພະພົມ ພະນາລາຍ ພະສິວະ ພະພິຄະເນດ ເທບແຫ່ງສະຫວັນທຸກພະອົງໄດ້ສະເດັດລົງມາ ອຳນວຍອວຍພອນຄືລູກຫຼານທີ່ໄດ້ທຳພິທີສືບຊະຕາ ຂໍໃຫ້ຫາຍເຈັບຫາຍປ່ວຍຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ຂໍໃຫ້ຫຼຸດພົ້ນຈາກຄວາມເຈັບຄວາມປວດ ຄວາມທຸກຄວາມທໍລະມານ ຄວາມລຳບາກກາຍລຳບາກໃຈ ປີ 2567 ຂໍໃຫ້ລະງັບ ຂໍໃຫ້ຍຸຕິຕັ້ງແຕ່ບັດນີ້ເປັນຕົ້ນໄປ ປີໃໝ່ ເດືອນໃໝ່ ວັນໃໝ່ ຂໍໃຫ້ລູກຫຼານໄດ້ມີຊີວິດໃໝ່ ຂໍໃຫ້ລູກຫຼານໄດ້ມີຊີວິດໃໝ່ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງສົມບູນ ມີອາຍຸໝັ້ນຍືນຍາວ ຄິດສຳເລັດ ພູດສຳເລັດ ກະທຳການໃດໆສຳເລັດ. ບັດນີ້ຂໍອາລາທະນາອັນເຊີນ ພະພຸດທະເຈົ້າ 500 ພະອົງ, ພະພຸດທະເຈົ້າ 28 ພະອົງ, ພະພຸດທະເຈົ້າຫ້າພະອົງ ໄດ້ໂປດປະທານພອນໃຫ້ລູກຫຼານທີ່ໄດ້ນັ່ງທຳ ำพิธีสืบชะตา ปีเกิด เดือนเกิด วันเกิด ปี 2568 ขอหื้อลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัย มั่นคง ยั่งยืน งอกงาม ด้วยอาชีพหน้าที่การงานเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออัญเชิญพุทธมนต์มาสาธยายมนต์ปลดเปลื้องความทุกข์ทั้งปวง อุปสรรคทั้งปวง หื้อระงับ หื้อยุติ หื้อเสื่อมคลายหายไปจากชีวิตลูกหลาน ในวันนี้ขออัญเชิญพุทธมนต์มาสาธยายมนต์ เพื่อเป็นมิ่งมงคลแก่ลูกแก่หลาน เจริญด้วยโชคปี โชคเดือน โชควัน โชคยาม เจริญไปด้วยอายุปี อายุเดือน อายุวัน อายุยาม ขอหื้อลูกหลาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ขอเชิญเทวบุตร ขอเชิญเทวดา ขออัญเชิญพระอินทร์ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ พระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมี พระแม่โพธิสัตว์เจ้ากวนอิม พระแม่กาลี ปู่ฤๅษีเจ้าร้อยแปดพระองค์ ฤๅษีนารอด ฤๅษีนารายณ์ ฤๅษีหน้าวัว ฤๅษีตากไฟ ปู่ฤๅษีร้อยแปดพระองค์ได้โปรดประทานพร ปีใหม่เดือนใหม่หื้อลูกหลาน ตี้ได้นั่งทำพิธีสืบชะตาต่ออายุต่อชีวิต ขอหื้อลูกหลานมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ สมบูรณ์โชคดีดวงดี มีบุญมีบารมี มีวาสนา คิดสิ่งใดสำเร็จ ทำการใดๆ สำเร็จตลอดปี 2568 ย่างเข้ามาถึงแล้ว ขอหื้อลูกหลาน มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา คิดสิ่งใด พูดสิ่งใด คนเมตตา เทวดาเมตตา เกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม หื้อลูกหลานเจริญรุ่งเรืองงอกงามก้าวหน้า ปรารถนาทรัพย์ พึงได้ทรัพย์ ปรารถนาบุตร พึงได้บุตร ปรารถนาตำแหน่ง ซึ่งได้ตำแหน่ง ขออาราธนาอัญเชิญ พระสยามเทวาธิราช พระปิยมหาราช พระนเรศวรมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราช ได้โปรดประทานพรหื้อลูกหลานอยู่กินอาศัย บนพื้นแผ่นดินแห่งพระองค์ท่าน ขอพระองค์ท่านอำนวยอวยพรหื้อลูกหลานอยู่กินอาศัย มั่นคงปลอดภัยยั่งยืนเจริญในอาชีพหน้าที่การงาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปจริงเตอ บัดนี้ขออัญเชิญพุทธมนต์มาสาธยายมนต์สืบชะตาต่ออายุต่อชีวิตลูกหลาน ตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไปจริงเตอ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa va sambuddhāyāpi namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, puññassa pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyam mettasuttaṃ. Appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā sabbe sattā adesayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena kālena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devake. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devake. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattā hitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ครับ ลำดับต่อไปจะได้กล่าวคำถวายสังฆทาน ขอทุกท่านได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante Imāni mayaṃ bhante bhattāni bhattāni saparivārāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni sammā